Alison yma yn y studio. A ti wedi dewis bwydydd sy'n effeithio ar ein hwyliau ni'n ein mwd ni'n do? Wel do, achos ni'n gwybod bod bwydydd yn cael effaith ar yn iechyd cyffredinol ni, ond mae yna ambell i bwyd yn gallu rhoi hwb i'n hwyl ni fyd. Ac mae yna ymchwil yn dangos bellach bod rhai bwydydd yn gallu cael effaith dda ar yn hwyl ni, yn atal ni fod yn isel yn ysbryd ac yn atal ni i gorbryderu am bethau fyd. Felly mae'r bwydydd yma yn bwydydd sy'n hawdd iawn i'w cael, mae'n ddigon rhesymol i'w prynu ac maen nhw'n hawdd iawn i'w cynnwys yn ein diet bob dydd ni. Felly, ysdi oedd bethau ti'n sôn ar eich? Ti'n gweld os o pethau gwyrdd o blaen di ddechrau? Wel, ni sôn am asid folic yn gynta. Nawr, os ych chi ddim yn gyfarwydd ar maetholyn yma, mae pethau fel llysiau deiliog gwyrdd yn ffynhonnell arbennig o dda. Ni sôn am pethau fel bresych, sbigoglis, brocoli porfforma sydd yn ei dymor ar hyn o bryd. Os ych chi bod am dro yn ddiweddar, fe welwch chi bethau fel y garlleg gwyllt yma yn tyfu. Felly pob math o bethau fel yna, a dau letys hefyd. Felly os gallwch chi cynnwys nhw, gymaint y gallwch chi yn eich diet chi gorau oll. A mae'n debyg bod pobl sydd ac iselder wedi dangos bod nhw lefelau isel o asid folic yn eu diet nhw. Felly syniad sydd â fi fan hyn, coesau ffowlin wedi stwffio gyda dail garlleg a bach o fenyn, a wedyn wedi rhoi ychydig bach o brocoli ar y plat gyda'r hynny. Felly trewch eich cynnwys nhw gymaint ag fedrwch. Felly'r meddylfryd na o gael llysiau gwyrdd rhan o bob un pryd ydy? Yn hollol. Felly mae'r tywydd yn ffein a trowch ar pethau fel salads ac ceisio'ch gynnwys amrywiaeth o ddail, nid just letys, ond pethau fel sbigoglis neu beth bynnag ych chi'n gweld yn y siopau sy'n edrych yn ddafyd. Felly gwyrdd, pob plat gwyrdd amdani. Felly mae hwnna'n un ffordd o'i wneud i. Rhywbeth arall hefyd sy'n codi ysbryd yw haearn. Nawr, ni'n gwybod bod diffyg haearn yn hala chi dim ond flinedig iawn. Mae hynny'n gallu arwen at iselder hefyd. Nawr, y ffynhonnell gorau oll o haearn yw cig coch, cig eidon, cig o'n, mae pethau fel cyw iar hefyd yn cynnwys haearn. Felly defnyddiwch rheini yn gyson. Nawr, os ych chi'n lysieuwr, wrth gwrs fyddwch chi ddim yn gallu bita cig. Felly pethau fel ffa coch a ffa di. Felly un syniad sydd â fi fan hyn yw cyfuno cigeidon, felly fi'n gwneud brywgig cigeidon mewn rhyw fath o chili con carne, gyda digon o ffa i fynd ar y plat hefyd. A mae hwnna'n bryd o fwyd fydd yn boblogaidd i bob math o oedran. A fel chi'n, sori Owain, fel chi'n sôn fyna, mae'r dail yn resymol, mae'r tiniau yma hefyd mor resymol yn dyn nhw? Yn rhyfeddol o resymol, pethau allwch chi gadw yn eich cwpwr stôr hefyd. Felly trowch ar pethau fel brywgig yn ddigon resymol i'w gael fyd. Felly ffowlin, brywgig, cigeidon, a cynnwys nhw gymaint y gallwch chi yn eich diet mwyn i chi. Ni'n siŵr bod digon haearn. Blasus iawn hefyd ydy, wrth gwrs. Lle ti'n mynd i'r nesaf ta? Selenium, falle bod hwn yn feitholyn, falle byddwch chi ddim wedi clywed amdano fe. A maen nhw wedi cysylltu hwn gyda ysbryd isel. Felly newch yn siŵr bod chi'n cael digon ohono fe. Ble gewch chi rhan fwyaf o selenium mewn cnau Brasil. Hwna yw'r ffynhonnell gorau oll. Felly, cymrwch ddwrnod neu ddau o gnau Brasil fel birbryd. Ond mae pethau fel hade yn un da iawn. Fel ni'n sôn am hade yn aml iawn ar y rhaglen yma, ceisio cynnwys nhw yn eich pethau fel grawn fwydydd brecfast, falle lle amlwg i gael pethau fel hade. Neu os ych chi'n gwneud bariau grawn fwy, gnewch rheini fyd. Ond hefyd pethau fel bara gwenydd cyflawn yn ffynhonnell dda o selenium. Felly, na chi gyfuniad da, os chi'n licio tost yn bore, bod chi yn rhoi rhywbeth fel menyn cnau ar ben y tost, a na chi wedi cael eich hit o selenium dyddiol. Felly mae'n werth ystyried rheini fyd. A'r pysgod sy'n nesaf? Draw, ni'n sôn unwaith eto am bwysigrwydd omega-3, sef yr alewau omega-3. Nawr, mae pobl yn ffindio falle bod yn anodd cael pysgod mewn i diets nhw. Ni'n sôn yn gyson, dim rhaid cael pysgod ffres, ond y pysgod olewig yw'r peth pwysig. Pysgod olewig, salmon, mecryll, sardines, pethau fel yna, felly hwnna yw'r pysgod allweddol i'w cael. Ac eto, mae hyn i gyd yn mewn tiniau, felly mae nhw ar gael y tŷ Rhywbeth os ti isio, dim yn O dim ma nhw. Os ych chi'n cynnwys nhw rhyw ddwywaith dair gwaith yr wythnos yn eich diet, a beth fel sardines yn ddigon rhesymol, pryd da iawn i gael ar dost, felly rhesymol i gael... O'n i'n cael un anamal y blentyn, neu fydd a students fyd, oherwydd omega-3 mor bwysig yr ymenydd. Mae pysgod ddau dymenydd, ac i dy gymalau di hefyd, mae'n gwneud cymaint o les i ti. Ar galon fyd, felly cynnwys nhw os gallwch chi. Salmon fyd, ond adeg un y flwyddyn, mae mecryll yn dechrau dod, mecryll ffres yn dechrau dod mewn i dymor. Felly, chi'n meddwl cael barbecue dros y weekend, yna pysgod ffres a lewig ar y barbecue yn gwneud mor arbennig o dda.
ar wyau i orffen fan hyn. Vitamina B hefyd yn bwysig iawn, a un o'r ffynhonnell yw wyau. Unwaith eto, digon cyffredin. Nawr, ni'n sôn am wyau adeg y pasg, ond wyau bob amser yn ffordd arbennig o dda o gychwyn y dydd, protein a vitamina B. Felly, pwy bynnag ffordd ych chi'n lico'ch wyau wedi potio neu wedi ysgramblo, ceisiwch chi cynnwys nhw yn gyson yn eich dyd. Mi oedd na bryd ar un adeg y bod ti cael wyau yn eich dyd, chi fita nhw fel eich chi moyn. Efo'r cholesterol hynny, nhw wedi dadbrofi hynny. Ie, dadbrofi hwnna. Dwi'n cael wyau i frecwast mwy neu lai bob bora neu gyfadda. Ie, a fi. A dyn nhw ddim yn felus, felly yn ffordd dda o gychwyn y dydd. A hefyd, bita'n gyson, pidwch gadw'ch lefel siwgr gwaed i ddisgyn chwaith. Hwna'n ffordd o gadw'r hwyl i fyny.